Şimdi bu videoda filmlerdeki Ginny karakterinden konuşuyoruz. Ginny karakterini canlandıran Bonnie Wright'la ya da kitaptaki Ginny ile hiçbir sorunumuz yok. Bu kitaplarda en sevilen karakterlerden biri olan Ginny Weasley'nin filmlerdeki mahvediliş hikayesi. Harry Potter bir film olarak karşımıza çıktığında seride sevilmeyen çok az karakter vardı. Neredeyse Voldemort'a saygı duyup Bellatrix'i bağrımıza basacaktık. Ama elbette en sevilmeyen karakterler listesinin açık ara birinci sırasında Voldemort'tan bile tehlikeli olan Dolores Umbridge vardı. Onun hemen arkasında Bermuda şeytan üçgeni Dursley'ler. Gerçi ölüm yadigarları ve nasıl olur da bu sahne silinir dediğimiz sahnelerde Petunia ve Dudley'nin yürek burkan sahneleri vardı ama Harry Potter serisinde güzel olan sahnelerin silinmek gibi bir huyu da vardı. You didn't just lose a mother that night in Godric's Hollow, you know. I lost a sister. Obliviate. I don't think you're a waste of space. Thanks. Bu liste herkes için değişebilirdi elbet. Ama bu listede Ginny Weasley'nin ne işi vardı? Ginny çoğu kişi için kitaplarda en favori karakterlerden biriydi. Ama filmlerde bu karakterin üzerine bir görünmezlik pelerini örtülmüş gibiydi. Sırf filmleri izlemiş ama kitapları okumayan biri için Ginny ve Harry'nin evlenmesi, hatta bırak evlenmelerini, sevgili olmaları Voldemort'un Harry'nin teyzesi çıkma ihtimali kadar saçmaydı. Filmlerde Ginny Weasley'nin en sevdiğim sahnesi Quidditch maçı sırasında "Kapayın çenenizi" diye bağırdığı sahneydi. Shut it! Aslında düşündüm de bu Ginny'yi sevdiğim tek sahneydi. Good. Mesela Draco Malfoy, o başka seçeneği olmayan çocuktu. Nasıl oldu da Harry Potter'ın kötü karakterler listesinden çıkıp favori karakterimiz olmayı başardı? Draco özünde iyi biriydi ve bunu Part 2 nasıl olur da bu sahne silinir dediğimiz sahnelerden birinde Ölüm Yadigarları bölüm 2'de çok net bir şekilde anlatmışlardı aslında. Burada Draco Harry'ye asasını fırlatıyordu. Bu sahne oyunda da vardı. Hatta Voldemort'un büyüsü Neville'ın elindeki kılıca çarpıp Bellatrix yaralıyordu. Harry Potter serisinde güzel olan sahnelerin silinmek gibi bir huyu olduğunu söylemiştim. Harry Potter böylesine efsane sahneler silip yerine garip, komik de olabilir ama izlerken utanç duyduğumuz kesin sahneler çekebiliyordu. Mesela bu içinde Ginny Weasley'nin olduğu her sahne. Mesela Harry Potter tarihindeki en anlamsız şu sahne gibi. Shoelace. Ya neden Harry Potter'da böyle bir sahne var? Meles Prens'in kamera arkasında şöyle bir şey falan yaşanmış olmalı. Ya Ginny Weasley karakteri vardı kitapta. Ki ben onu tamamen unuttum. Kitapların sonunda Ginny ve Harry evleniyor ama filmlerde neredeyse hiç sahneleri yok. Tamam, Harry'nin ayakkabısını bağlasın. Ginny Weasley'nin 8 film boyunca ön planda olduğu tek film Meles Prens ve Meles Prens'te de Ginny Weasley fazla garip. Tamam, kitaplarda Draco'nun asasını Harry'ye fırlatması gibi bir an yoktu ve filmde çekilmiş böylesine muhteşem bir sahnenin silinmesini anlayabilirdik. Ama kitapta Ginny'nin Harry'nin ayakkabısını bağlaması gibi utanç verici bir sahne de yoktu. Ginny kitaplarda iyi bir mizah anlayışı olan iyi bir Quidditch oyuncusu ve Hermione ile çok yakın arkadaştı. Ama filmlerde Ginny'yi en son ne zaman Hermione ile konuşurken gördük? Felsefe taşında mıydı? Ginny Weasley'i tüm bunların dışında Harry Potter'ın en garip sahnelerinin başrolünde izledik. Ve bu zaten filmlerde sönük kalmış karakteri için "ya ben bu kızı neden sevemiyorum" sorusuna yeni bir soru işareti oluşturmaktan başka bir işe yaramadı. Bakın yine Meles Prens'teyiz. Ginny bu kez Harry'ye kurabiye yedirmeye çalışıyor. Ve sonra da ona diyor ki "bana güvenmiyor musun?" Open up, you. Don't you trust me? It's good. Just, pie? Not for me, no. Neden filmde böyle bir sahne var ve biz neden böyle saçma bir sahne izliyoruz? Neden Malfoy'un aslında iyi bir karakter olduğunu bağıran bu sahneyi silip de
Ginny'yi bu sanki az tuhaf oldu ya, biraz daha tuhaflaştıralım der gibi böyle bir sahneyi çekiyorsunuz. Hadi böyle tuhaf bir sahne çektiniz. Neden filme koyuyorsunuz? Hadi filmde böyle bir sahne var. Neden Ginny Harry'ye kurabiye yediriyor? Bu çocuk kendi yiyemiyor mu? O da yetmezmiş gibi gidip Harry'nin ayakkabısını bağlıyor. Harry'nin ayakkabı bağcığından sana ne? Hayır, kendi bağlayamıyor mu? Biz neden Ginny'yi böyle saçma sapan sahnelerde izliyoruz? Yani Melez Prens'te Ginny Harry'nin ayakkabısını bağlamayınca film tamamlanmıyor muydu? What? No! Ginny'nin filmlerde bu kadar arka planda kalmasından Bonnie Wright da rahatsız olduğunu söylüyor. İnsanların çok sevdiği bu karakteri iyi bir şekilde yansıtır mıyım endişelerine kapıldığını ve Ginny'nin 8 film boyunca toplamda 30 dakika verilmiş ekran süresince ona yazılmış tuhaf Ginny karakteri için bu benim hatam değildi diyor. Hatta filmlerdeki Ginny Weasley için seçmelere katıldığında Bonnie Wright okuyabileceği herhangi bir repliği olmadığı için Hermione'nin satırlarını okumak zorunda kalmış. Between platforms 9 and 10. Best do it at a bit of a run if you're nervous. Good luck. Ginny Weasley kitaplarda güçlü bir büyücü olarak anlatılıyordu. Bunu neyse ki Zümrüt yoldaşlığında biraz görebiliyoruz. Ama iyi bir Quidditch oyuncusu olduğunu ne yazık ki değil. Kitaplarda Ginny tamamı kadınlardan oluşan bir Quidditch takımı olan Polyet Harpist'e katılıyor. Ginny'nin iyi bir büyücü olması Horace Slughorn'un dikkatini çekiyor ve Horace Slughorn Ginny'yi seçkin Slug kulübüne katılmaya davet ediyor. Kitapta Ginny, Neville ve Luna Snape'in ofisinden Godric Gryffindor'un kılıcını çalmaya çalışıyor. Ama bunların hiçbiri filmlerde yok. Kitaplarda Ginny en favori karakterlerden biriydi. Ama filmlerde Ginny sadece üstü başı yine kan içinde, niye üstü başı hep kan içinde? Harry Potter'a o sanki bir ruh emiciymiş gibi bakan, ne konuştuğu anlaşılmayan ve her garip sahnenin olmazsa olmazı bir karakteriymiş gibiydi. Very best of evenings to you all. Thanks. Harry. Hi there.